azul. Ilmend tmeɣra n lfeṭṭa i yebdan ass-akini n wass lexmis deg At Yenni neɣ Bni Yenni, i tezrigt-ines tis 19, rran-as tajmilt wid d-iheggan leqdic-akini i umyurar aqdim n la JSK, u diɣenni d tura d anemhal n waddal n la JSK, Mass Ḥakim Meddan, rran-as tajmilt, u fkan-as itri n lfeṭṭa i yiwet n la cérémonie i d-iḍran dinna, imi tebda tmeɣra-agi n lfeṭṭa ara idumen alamma d ass n 9 ɣuct dihina di temnaḍt n At Yenni. Bien sûr, ayakini yella-d xaṭer Ḥakim Meddan, d tamezwarut, laṣel-is n tɣiwant akini n At Yenni, u diɣenni yesɛa un parcours exceptionnel deg waddal uḍar, di le football, diɣenni di leqdicat nniḍen icudden ɣer le football en général. Donc, rran-as ass-akini, acu ara d-nini, rran-as tajmilt, i bɣiɣ ad d-iniɣ, ibeddi wawal, surfet-iyi. Rran-as tajmilt i Ḥakim Meddan i yerzan ar dinna. Bien sûr, yeqqim ihḍer d kra n les supporters dinna. Umbeɛd, ɛla ḥsab yiwet la page imi qqaren At Yenni Bni Yenni i d-yewwin l'événement, i d-yefkan diɣenni même tteswira-yaki, ttṣawra-kini, avec une vidéo. Donc, nnan-d umbeɛd iruḥ, axaṭer ttraǧu-t leqdic nniḍen, ladɣa le stage i tebda ass-akini terbaɛt n la JSK di tmurt n Ṭṭurk, di Istanbul. Donc, voilà, d tajmilt i yuɣalen i Ḥakim Meddan deg At Yenni. Ma d tameɣra n lfeṭṭa tettkemmil alamma d ass n 9 ɣuct 2025. Tanemmirt-nwen, ar tufat.